Paruk le pasarih cu nang na Question palinak cu pastor te dihlak nih nubu cun department kip ah meeting ah an i tel a hau maw ti khi si le. Mah kha dihlak kan timi khi cu kan cu zalo khi emphasize kan tuah lem lo. A ruang cu dihlak cu pahnih ngeimi cu pahnih si ko, pakhat ngei cu pakhat ngei si ko i mah kha pastor te an tel hau ma hau lo ti tu khan kan ceih pah i mah kha kan i ruah ning khan cun meeting kip ah khan cun tel hau lem lo tin kan ruah. A ruang cu tahchunhnak ah kan chim ahcun meeting an i tel i mino kan cawl tahchun mino ka ti ko lai kan mino ka si tikah mino kan cawlcanghnak khi pasal te nih kan thei thlu lo zan chiar ka ho hla fel ho hla fel lo tin tuk mu kan thei thlu lo i cun khi kan change tak kan thei kho lo na tin tahchun ah pastor te nih tel peng si cun idea hna an van kan chuah piak ve an van kan piak ve khan cun idea le kan cawlcanghnak kha ai lo kho lo mi mi si kan biakhiahnak khan an i tel ve si ah khan cun an biakhiahnak kha kan i hrawm ve sual si ah khan cun kan ca hlang khan taktak te practical tuah tik khan a simpi kho lo mi tampi cun kan sawm hna caan mino sawm caan ti kan theih ve ko caah khan kan sawm hna caan te tahchunhnak ah constitution he ai kaih ai kaih lo mi kha bia kan chim sual lai ti phan caan ah khan cun kan sawm hna lai mah kha cun lungawm te kan tel ti ve ko hna seh asinain kan sawm lo hna khan cun tel lo te um ve ko hna seh timi tu kha kan lungthin mah kha mi cheukhat nih khan cun i tel peng ve ko hna seh holh lo deuh tu um hna seh kan ti ko hna ti khan mah kha cu siapa hmun ah kan cawnpiak bantuk khan vote clear ka hau lo mi kha clear lo in ko seh an ngaihchiat thawl la ti ka ti ti ca khan ai dawh ning tein mi tam deuh duh ning tu te kan van lak i tel peng ca hau lem na lo ti khan kan bia kan donghter cun no is it six number 6 hi siapa bia ka van hal ta la tin thong thong nga le thum in thong srin timi hi case tax atel chin tax le super Super Dalton. Super Dalton. Tax. Tax after tax te super din tua. Before tax. Before tax. Before tax super difference. Super dang te 9.5% ka salai mu. Asia cun mah hi cu tam tuk cu kan van ceih manh lo asinain a si khawh chungin Khrihfabu kan chiara cheukhat in siseh cu kan member in siseh mah zoh chung khan a si khawh chung kan pastor te cu khim te an paw cawm cu kan tum hna i mah ca khan tahchunhnak ah kan pastor te an paw khim lo cun nupi le hna rian dang an tuan te khan an chungkhar ca khan an thil hna suk piak kho ti hna lo khual zong an zohkhenh kho ti hna lo ca khan kan pastor te kha thangchiat hna tong sual ti kan ruat te i asinain khi tahchun pakhat bank tuan mi kan si ahcun tahchunhnak ah mu ṭhek phiat din hnu cu 3500 khi tahchun ah bank thil an si ahcun 3500 khi mah hmah hngah lo min tampi thlakhat ah ṭhek phiat din hnu mu 5300 hi ṭhek phiat din hnu ahcun 3500 hong ka tang ko la tin ka ruah i 3500 tam tam bik atu kan Khrihfabu kan pek hna 3500 in 4500 tiang cu ṭhek phiat din hnu kan pek ko hna caah khan atu kan standard zong hi matuk cung a chia kha tuk lem tuk cu kan salem lo tu kan in pek mi hna pastor te kan pek mi a za ngai ko ti ka ruah kan ruah i tam cu pek kan duh ko hnga tin kan mah ko. Kan chim ti tahchunhnak ah pastor member zakhat lawng hna si pastor lak hna thong ti lawng hna kan pek hna khan cun zeitin nan nun khawh ding ka si ve lo ca khan laksawng pek zong kha a poi cu poi lem lo na khin laksawng ti khin ti zei kan ti la kanmah nawl khi kan tahchunhnak ah mi cheukhat cu pastor te kan nih kan len tikah oh mah hi cu si thei te mu tu ka duh tuk ka lungthin ah a chuak tuk kan ti hna cu pek a ṭha ve ko. Cun pastor te nih khan legal tein ka um ka duh ti cu anmah nih an income ah ṭha ṭha an tuah tikah lo an tin piak ding kha anmah rian si ko anmah kha anmah le anmah kha ke ke hna ti.